Spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwenda ayumbe ngalĩkonĩ ya ODM na ala meũlea kũkwata mbau ngwatanĩo ya President William Ruto na ndongoi ya ODM Raila Odinga maelesye nĩkĩ meũleana nayo. Nĩwamakũlya maũngame na President William Ruto ũsakũaninĩ mũnene wũkĩte. Ayasya kana Raila kwĩthĩwa ayendekethw'a nĩ ene nthĩ kwosa ũsumbĩ nĩkũtumĩte vethĩwa na mũũngamo mũlũmu kyamanĩ kĩĩ. Aineenea kaũndĩnĩ ya Busia, Wetangula nĩwaelesya kana Raila nũminĩte kũsakũa mwanya wake nesa ũnyuvaninĩ wũkĩte na atongoi ma ODM vamwe na ala mamũkwete mbau maĩlĩte kwelekela ngalĩkonĩ o ĩsu. Joseph Kĩtheka ena maũvoo. Aineenea kanisanĩ ũmwe kwa Busia, vala evikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi, Wetangula nĩwaweta kana yu nĩ ũtheinĩ kana Raila Odinga nĩwĩyũmbanĩtye ũngama na President William Ruto o na mbee wa ũsakũani wa mwaka wa 2027, ĩtina wa kwĩthĩwa anawetie kĩĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, vala yu waweta kana nĩ wonany'o ũsu nĩw'o mũũngamo wa kyama kya ODM. Mzee Raila, Rais Ruto, na sisi zote, we have said this country is bigger than any one of us. Na nyinyi wanasiasa chipukizi, kama Rais Ruto na Raila tunaweza kukaa tukule kwa meza moja, kwa nini nyinyi mpigane? Kwa sababu Mzee Raila anaelewa. Pia sisi siku moja tukae penye William Ruto ako, lazima tutembee pamoja. And so tutembee pamoja wakati wa kazi kama hii, pia wakati wa kura tufanye nini? Tutembee pamoja. Ama? Nĩwakathĩĩa mũno ngwatanĩo ĩĩ ya Raila na Ruto, aiweta ta ĩnaetie mũuo mũnene na kũtũngĩĩa ũũmwe wa Kenya. Aiweta o na ũsakũani wa 2007, Raila nĩwasakũie mũuo na akwatana na President Mwai Kibaki, vala wamũweta ta mũndũ ũtongoeaw'a nĩ wendi wa nthĩ ĩĩ. Hawa watu wanacheza na amani yetu na umoja wetu. Hao ndio maadui wa nchi yetu. Kwa sababu mkikosa amani, wa kwanza kuumia ni kina mama na watoto. Hawa wanaume wanaweza kukimbia waingie Somalia. Mama ukimwambia kimbia, anasema, "Na huyu mtoto nawachia nani?" Tembee pamoja, tumsaidie 2027, 2032, pia sisi warudishe mkono. Hata maji huwa haipandi mlima. Maji inaendanga wapi? Chini. Si urais iko Sugoi? Inaweza panda tena kweli? Itafanya nini? Itateremka. Joseph Kĩtheka ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV.